Экии шупту, эфирде студия «Чүс сес». Бо хүн бистиң студиявыстың аалчызы Тыва Республиканың уран чүүлүнүң алдарлыг ажылдакчызы Альберт Кирович Хомушку. 1996 чылда Гнесин аттыг хөгжүм училищези, хөгжүм комедия актёру деп мергежил. 86. 86. 86 чылда. 2005 чыл ГИТИС хөгжүм театрының режиссёру салбырын дооскан. Тыва Республиканың культура яамызының театр уран чүүлүнүң талазы-биле шаңналының лауреады 1998 чылда. 2006 чыл Тыва Республиканың уран чүүлүнүң алдарлыг ажылдакчызы деп атты алган. Театр уран чүүлүнге ажылдаан үелеринде тургузукчу режиссёр, кол режиссёр, директор Национал театрының, ынчан болза хөгжүм-шии театрының директору, Күзел аныяктар театрының уран чогаадыкчы удуртукчузу, культура сайыдының бирги оралакчызы болуп ажылдап турган, Клавинова хөгжүм студиязының директорунуң деп албан-дужаалдарга ажылдап чораан, Тыва Республиканың чогаалчылар, композиторлар эвилелдериниң кежигүнү, Россия Федерациязының театр ажылдакчыларының чөвүлелиниң кежигүнү. Шын-дыр бе, Кирович? Бистиң, мен бодаарымга, Альберт Чечек деп чугаалажыр бис, ажыр бис. Хөгжүм-шии болгаштың амгы үеде Национал театрының сценазынга чаңгыс эвес хөгжүмнүг ажылдарны тургускан. Ол дээрге эң-не чонга билдингир болгаштың сактып артып калган барыын чүкке болган төөгү, брачный өг-бүле вексели. Ол черде Москвага. Москвага, ийе. Так, «Ийи кожайның чалчазы», «Он ийиги дүн», «Кадриль», «Үш чүүл эртемниг оол», «Өргүл», «Бодарал» болгаш «Шурави», Чылгычы Ондарның база сөөлгү ажылыңар бо чылын болган ийик беле? Бо чылын, ийе. Ийе, бо чылын болган, ол дээрге эң-не база бир улуг ажылыңар деп чугаалап болур мен, Достоевскийниң «Кем болгаш Ыяла». Кайыын эгелеп алыр бис? Бо тургускан шиилериңерниң колдуунда ам шупту хөгжүм-шии, хөгжүмнүг шиилер болуп турар шейле. Тыва сценада, мен бодаарымга, хөгжүмнүг шиилерниң тургузукчу режиссёру дээрге силер ам, ол талазы-биле профессионал деп чугаалап болур мен. Улусту хомудады бербес боор мен, мен бодаарымга, хөгжүмнүг шиилер талазы-биле режиссёр кылдыр бир дугаар режиссёр деп чугаалап болур. Бир дугаары. Дугаары бирээ режиссёр. Эң бирги ажылыңардан эгелеп аар бис бе? Эң бир дугаар ажылым болза, хөгжүмнүг шии болза, «Үш чүүл эртемниг оол», азы чок болза көжелдейниң ол шиизи, ооң мурнунда студент тургаштың салган шиим болза, Владимир Серен-оолдуң «Күдер аңчы» деп турар шиизи, ол аялгазын болза Альберт Доржу бижип каан чанчан. Ийе. База силер-биле кады өөренип турган. Ийе, бистиң-биле кады өөренип турган чаңгыс курсчувус-тур, ийе. Ол чугаалашкан бис. Ону балетмейстер кылдыр ханы пьедестал октяр ышкаш, ийе. Доңгак, ийе. Балетмейстер кылдыр. Оон ам колдуунда-ла ам кылган шиилерим ол-дур, колдуунда-ла улуг-улуг деңнелдиг шиилер дээрге шуптузу-ла. Эң берге болгаш солун шии барыын чүкке болган төөгү. Чүге ындыг болган ирги? Чүге берге? Берге дээрге чүге дээрге бисте ол хире деңнелге ойнаптар хөгжүмнүг симфониктиг оркестр чок турган. Ынчангаш бо Калмыкиядан аранжировщик, композитор Аркадий Манчеевти чалаан бис. Ол кижи харын самолётка ужуп оргаштың, клавирни көргештиң аан. Клавир дээрге ында музыкалыг шииниң нотазы-биле катай бижип каан, ол режиссёр кижиге болгаштың дирижёр кижиге херек, артистерге херек ол номдуун ында. Клавир дээрге ында ноталар, сөстери шупту катай харып бижип каан. Ооң соонда ол ынчан самолётка ол клавирин көрүп олургаштың, номчуп олургаштың, чүү деп мындыг арай четпестимээр кижи бо шиини ап алган чоор деп, ындыг берге шиини деп чедип бээр. Коргуп кел чыткан-дыр. Коргуп кел чыткан. Эки чүүлүвүс болза, бистиң ам чаңгыскурсчуларывыс колдуунда ол шииниң кол-кол маадырлары болуп турар. Ырлаар талазы-биле ам мээң чаңгыскурсчуларым болза шуптузу ырлаар, танцылаар болгаштың ол үеде четтигипкен бис аан. Ам ол белеткели кайы хире үр болган? Белеткел бир 4 ай хире болдувус бе? 4 ай дээрге эвээш, хуусаа эвес-тир бе? Дыка эвээш, дыка кыска. Ам белеткел ажылы-биле кады санап көөрге, 1 чыл, 1 чыл болду. Ынчан телевидениеге запись база кылып турган бис, ону бо маңаа аранжировка база кылган бис. Ооң соонда балетмейстери, ол хөгжүмнүг шиилер тургузарда эң-не кол кижи, база бир кол кижи балетмейстер бар. Хормейстер, балетмейстер, оон бо ырлаарга башкы база херек апаар. Оон дыка көвей ындыг. Ол балетмейстер ол хөгжүмнүг шииге, мюзиклге балетмейстер эң-не кол рольду ойнаар база. Ол балетмейстер болза бистиң ам эжим болза Тыва Республиканың алдарлыг артизи Орлан Монгуш болган. Ындыг улуг чүүлдү Россияда «Вестсфальская история» деп турар, ол барыын чүкке болган төөгү деп турар шиини чүгле бистиң тыва театр кылган болуп тур. Оон Манчиев келгеш көөрге, кандыг болган? Кандыг солун болган. Сонуургаан, аажок шыдаптар-дыр деп көрген чүве. Ам композитор Леонард Бернстайн болза, американ кончуг дээн композитор чүве ол. Ол ам бистиң Россияга болза, СССР-ге болза «Американская история» деп турган ол шииниң адын. Ам дуу «Вестсайдская история», а биске, тываларга, барыын чүкке болган төөгү, West Side деп, барыын чүк чүве. Барыын чүкке болган төөгү апарган. Композитор чок апаарының бетинде бижилге арттырып каан. Мээң бо шиимни чүгле ол Карнеги Холл деп турар ол мюзик-холлдуң ол хамык оркестри ойназын, тургузар улустар болза албан американ кижи тургузар. Артистер болза база оон-дур, балетмейстер база чүгле оон-дур тургаш, ынчан ол шиини тургузуп болур. Бистер ам бичии хулиганка болуп турар бис. Ам ол шиини салыр дээрге өртек дээрге өртек, бижип каан бижимелинде, ол композитордуң бижип каан бижимелиниң дүрүмнерин бис сагып шыдавас апарган бис. Оон ол оркестр чок, ам оон канчаар? Оркестр чок, бистер аранжировка-биле. Ол Аркадий Манчиев композитор бистерге аранжировканы кылып берген. Оон бир сезон ойнаан бис ол шиини. Ооң соонда харын бо амыдырал чуртталганың ол 95 чылда дыка берге үелерниң аайы-биле артистеривис тооп булар чоруп. Ынчан ам кол рольду болза Сергей Ондар, Римма Сарыг-Хуурак, Эльвира Докулак, Луиза Маттай-оол, Леонардтың ролюн Олег Сат, Бернардоның ролюн Олег Сат, оон ол артистер Станислав Идел-Суган-даа шуптузу киржип турган. Шуптузу киржип турган, ол дыка солун, ынчан даштыкы классиктиг музыка-биле таныжып ап турганывыс ол дейм баштай-ла. Бо үениң дургузунда ам тургускан шиилериңерден аңгыда, хөгжүмнүг шииден аңгыда силер ам ана өске шиилерге хөгжүмүн база чогаадып турар болгай силер але? Харын бо чоокку үелерде «Тараа» деп турар шииге музыкаларын бижидим. Леонид Ондарның бо чаа шиизинге база, «Аарбай бе, чиик бе» деп турар тоолчургу чүвезинге база музыказын бижидим. Чогум ам «Бодарал» деп турар шииге база бижидим. «Шуравиниң» база музыказын бижидим. «Үш чүл эртемниг оолдуң» музыказын бодум бижидим. Колдуунда-ла бодумнуң шиилеримниң хөгжүмүн мен бодум кылып турар кижи мен. Ам сөөлгү ажылыңар дээрге база бир улуг, эң улуг ажылдарның, тыва сценага ажылдарның бирээзи болуп турар. Бир дугаар салдым-даа турган ам «Кем болгаш Яла»-дыр але. «Кем болгаш Яла». Ам бо шииде номчукчулар болгаш көрүкчүлерниң аразында боттарының бодалдары ийи аңгы апарган але, эки-даа, багай-даа талазы-биле, кандыг-даа шииге, кандыг-даа ындыг чогаалдарга база черле ындыг турар болгай. Тургузарыңга черле кандыг бергедээшкиннер турганыл? Чедимчелиг болган деп бодаар силер бе, кандыгыл бо шиини? Чогум ам черле кижи, режиссёр кижи, база чогаадыкчы кижи кайда-даа чедимчелиг, шүүрүп чоруп, дыка эки болду, чедимчелиг болдум деп ынчаар чугаалай бээр болза, төнүп калган сен ол-даа. Ол-даа. Кайда-даа кижи бодунуң ол салган шиизинге, чогааткан ырызынга черле дазагылзап чоруур кижи. Бо шииниң ам эки, багай-даа талалары бар. Ам эмин эрттир бодунуң аайы-биле чугааланып, бодунуң аайы-биле хамык сайттарга бижидип, четкилерге бижип, интернетке бижип, үен-даян черле бодунуң күзелин чедип алыксаштың бактап черле бижий бээр арай-ла чараш эвес болчу. А мээң ам эң-не кол-ла чүвем болза, чугаалаксаан чүүлүм болза, Достоевский деп кым чүвел деп чүвени чонга ажыдыксап турар кижи мен. Ийе, ам ол романның бодунуң дылы болза орус дыл шей. Орус дыл шей. Ам тыва дылче очулдурарга утка-утказы кандыгыл, бичии ханы утказы хевээр турза-даа, ам сөстер. Чок, дыка берге, ол сөстер чижээлээрге три целковых деп чүвени канчаар очулдурар силер? Канчаар очулдурар? Три целковых деп чүвени очулдурар болза дыка берге турган. Чижээлээрге три целковых дээрге болза 10 катап. Целковых деп база болур аан. Ооң соонда бир очулдурганы бар, база мындыг боор: бир целковых дээрге, бир целковыкка 30 хойну орнап болур аан. 90 хой апаар бе, ынчаарга? 90 хой-биле орнап болур. Ынчалдыр сайгарып бээримге, ындыг чүве чорду ийин. Ооң соонда оон бир тайылбыр целковых, целый, бүдүн. Бүдүн. Бүдүн деп ындыг черден база уктуп алган болуп турар. Кыс кижиге хамаарышкан. Кажан ол проститутка кысты, Соняны садып турда, 30 целковых дали деп турар. Ам солун чүүлү болза, кижи Достоевскийни номчуп олургаштың, Достоевскийниң бодунуң кылаштап эртип каан оруун кижи база көрүп олурар боор. Баштайгы кылган бижээн романын катап бижиди деп. Катап бижээн. Орас Сокпаковтуң база катап бижээн ол ийи дугаарында шын бижээни ол-дур. Белеткенип тургаш, каш катап номчудуңар романның бодун? Мен баштай болза школага тургаш номчаан мен, киноларын база эңдерип көрүп турган болгаштың, ооң соонда база рецензиялар эңдерик номчааштың, ам романның бодун болза шуптузун катап шээжилеп номчааштың. Оон ам кандыг чонга чедирери, канчаар чедириптерил, бодунуң бүдүнү-биле канчаар билир дээштиң. Оон бисте ында уран чүүл талазы-биле бисте ында чогаадыкчы оол бар чүве, Кежик Конза деп бир оол-биле чугаалашкаштың, бичии сценарий чогаадып алгаштың. Оон ам эң-не кол чогум ол шиини салып тургаш, бергедээр чүүл болза, Мармеладовту тып алган бир-ле дугаар. Мармеладовту ойнаар артист тыварынга Раскольников боду көстүп кээр, артизи. Ажырбас. Эң-не кол кижи Мармеладов дээрге эң-не база дыка солун роль дийин. Артистке ойнаксыган. Ол дыка ойнаксаар роль-дур артистерниң. А бо бистиң ам колдуу бис тываже бээр эккеп алган бис аан. Ол Раскольниковтуң хевин база көрдүңер чоп мында. Тыва хеп. Ам ажырбас бе, ол хире улуг романны ынчаар тургускаштың тыважыдып, ынчап каарга ажырбас. Театр. Ажырбас хүлээттинген, ам театр ажырбас, ынчаар өскертип-даа болур, ийе. Инсценировка дээр ол. Инсценировка, театржыткан. Театржыткан, театрга таарыштыр кылган. Чи Санкт-Петербургтуң ол «Белые ночи», азы «Ак дүннер» дээр ийик бе? Ол ак дүннеринде ынаар бичии киириштирген болза, оода болза дуу Петропавловский крепостьтуң ол шпильдерин хамчызын чок болза көргүстүңер, чок болза набережнаязын ынчаар көргүстүңерзе деп чүүлден ам чогум боданып турар мен, дуу ол келир чаа сезонда ол чүвени кылып четтигиптер боор мен деп бодап тур мен. Ол чүвени Кижи өскерлиишкин. Устаны өскерлиишкин турар, ийе. Мону тургускаш, силер кайы хире, сеткилиңер кайы хире ханганыл, Альберт? Бир эвес 100 хууну алыр болза, каш хуу кылдыр санаар-дыр силер? Оон чоорту хуулап чүвелээр болза, бодумнуң күзелим-биле. Ийе, силерниң бодалыңар-биле. Бодалым-биле, театрның сценазының ол ам-даа сайзыраваандан чедир кылбаан чүүлдерим эңдерик ында. Ам кылыксаан чүүлден бо чаа ол инженер-биле чугаалашкаш, ындыг ам Катап ол чүвени кылгаштың, чаа сезонну чүве кылыр болза, ол чүвени ам ажытпас мен, кандыг ында чүү барыл деп чүвени дыка солун чүүлдерни аарып киире бээр боор мен деп бодап турар кижи-дир мен. Сцена кырынга эң кол сагыттынар, ам бо шииден бичии үне бергештиң ана театрже кире бээр болзувусса, эң кол сагыттынар ужурлуг чүүл чүү ирги? Режиссер кижи болза, шынап-ла шупту айтырыгларга харыылап турар болза экен. Шупту айтырыгларга артист кижи чүнү-даа айтырар сенден. Сен артист кижиге чугаалап бээр сен. Мен репетицияга кээрдиң бетинде албан ыяк кылып белеткенип аар мен. Караамга хамык мизансценаларны, кым кайнаар кылаштаарын, кымга свет каяа турарын, ооң соонда музыка кажан эгелей бээрин шуптузун белеткенип алгаштың, ол кижи дуун үнер болчу, моон үнер болчу, моон келгеш, моон барып дүжер, маа үлүп каар, маа бижектедип кааптар дээн дашкажан. Ындыг чүүлдерни ол маа чошку бээр, маа танцылай бээр, маа ырлай бээр чүвени белеткеп алгаш чедип кээр сен. Белеткеп алганга, сээң ажылдаарың эки. Ам артистерниң болза эң-не кол чуруму болза сценага белеткенип алгаш кээр. Сен актриса кижиниң чанында ойнап турар сен, кыс херээжен ол артистка-биле ойнап турар сен, сен эр кижиниң чанында ойнап турар сен. Ынакшыл сцена-дыр че, ошкайыр сцена-дыр че чилерге. Похмелдиг чедип кээр, канчаар сен, арага ижип алган чедип кээр. Ол черден чогум дыка сагыыр бо театр артистери. Ооң соонда албан-на дууштанып-дааштанып, чунуп-чанып алган арыг шилиг боор аан. Репетиция үезинде. Ынчангаш эң-не кол чүве. Ам ону чугаалаваска-даа ындыг ана боттары билир, шейле боттары билир. Боттары билир. Ам силер сцена кырынга кандыг режиссер силер? Бичии чымчак, актерларны база бичии оожум, дем аайы-биле чоруур, азы шуут коргунчуг ана тиран силер бе, дем шуут ана каржы-хажагай режиссер силер бе, кандыг силер? Та мени ол артистер чүү-даа дээр чорду. Чымчак-даа дээр, тиран-даа дээр. Ийе. Оон чамдыкта чогум артистерниң мурнунга кайында-даа ындыг алгырып, кышкырып көрбээн мен артистерже. Шуут-ла чогум белеткел чок, эжирик азы ынчаар чедип кээп, ынчан кижи харын алгырып, кышкырып болур. Эң-не харын холунда ол алгыртыр улустар болза, свет, радио, монтировщиктер, ол улустарже харын холунда алгырар боор. Артист кижи ам бодунуң ам 5 чыл иштинде өөренип келген ол мергежили чүве. Кончуг эки билир. Ынчангаш ону кончуг эки билир, ролюн база доктаадып алган кээр ужурлуг. Ындыг ам. Кол ам сагыыр чүүл болза роль өөренип аар. Үш кылдыр рольду өөренип алган болчу артисттер. Ам көрүңер даан, мен болза ынча деп бодаар мен. Шын эвес-даа бодап турар боор мен. Рольду өөренип алган-дыр. Шуут сөс бүрүзүн сөс аайы-биле чугаалаар бе азы кол утказын чугаалаптар бе, ындыг эвес бе? Чок, ам кажан стол артынга номчулга деп чүве бар. Стол артынга олургаш номчуур сен. Артисттер бар, ынчаар номчуп олургаштың, ол артисттерге шуптузун төк ап чугаалап бээр сен. Кым чижээлээрге бо Чечек дээш, сээң ам образың-дыр че. Овур-хевириң ам Чечек. Сүт-Хөлге төрүттүнген. Ол чаңчыл ындыг, ол сээң психоанализ деп чүвени шуптузун чугаалап бээр аан, бо режиссер кижи. Кым сен? Рольду де. Төрүттүнгенден бээр кандыг турган сен, канчаар кылаштаан дээш. Азы чок болза бичии тургаштың, тергеден барып дүшкештиң, бичии майтакчың база бар деп ындыг чүүлдер турган, ол дээш ам кижини сайгарар болза, ол артист кижи ол рольче, ол хевирже кирер ужурлуг, ынаар кирип, шымнып кире бээр ужурлуг. Оон ынчан кажан шын бодуңну шын кылдыр ол психоанализ бо хамык чүвени режиссерже чугаалап бээрге, режиссерже чугаалап бээрге, ооң соонда көргүзүп, чугаалап эгелей бээринге безин, кылаштай бээринге безин көңгүс өскерли бээр болду. Чүге дээрге ол артист кижиниң болза ындыг бир тускай черле хуулгаазын чүүлү бар. Ол чежик овур-хевирже кире бээр. Оон үнүп чадап туруп бээр таварылгалар бар бе? Шиит үнүп калган дижик. Ол ындыг улустар эвээш. А мен эң-не сонуургаар артизим болза Иннокентий Смоктуновский-дир. Шуут дыка үнмейн. Шиит соонда бир шак болган ынчан үнүп кээр. Ам чижээлээрге чүү деп шии чоруурлар бо? Борис Годунов чоор бе? Борис Годунов. Ийе, ындар ийик бе? Чок, Сар Фёдор Иванович-тир, ийе. Сар Фёдор Иванович деп турар шииде, ол кажан ол Сар хаанны ойнап тургаштың. Ол сцена бар, албаннап аар деп сцена бар. Ам сцена чанында албаннап аар деп белеткеп каан-дыр дийин. Ийе, ам Смоктуновка ол рольче киргеш, албаннапкаш, дегендир үлер ам. Ындыг турган. Оон бир ам солун, бир база артист, опера артизи Фёдор Шаляпин-дир бе? Ол Борис Годуновта сөөлгү ариязын ырлап турар үезинде. Шаанда болза мындыг сайылгааннар чок-ла аан. А хүн чырыы-биле бе? Чок, хүн чырыы эвес бо. Лаа. Лаа. Ийе. Лаа чырыы-биле турган, ол артынга чырып турган чүвези өрттени берген аан. Пөс өрттени берген. Ырлап турда. Хамык ам көрүкчүлерниң кол кичээнгейи кайда? Пөсте. Пөсте. Хып турар пөсте. Хып турар пөсте. Ам Шаляпин үчүнү канчапкан? Дыка улуг тронга турган ийин. Тронда ырлап турар. Ол чер өрттени бээрге, бичии ындыг хөгжүмнүг ындыг бичии вступление ышкаш бар. Ол үеде аңдарлып бады берген. Ийе. Аңдарлып бады берген, ам кичээнгей кымда? Шаляпин. Ийе, Шаляпин. Ам силер режиссёр боор деп, хөгжүм режиссёру эвес, анаа харын режиссёр боор деп мындыг бодал силерге баштай кажан келген? Ам бичии тургаш-ла режиссёр боор мен деп бодавайн турган болгай силер але? Кажан? 9 класска ынчан Ленинский зачёт деп ындыг чүүл турган. Кыдырааш калып албан бижиир, кем ты будешь, кандыг чем, хобби дээш, ындыг кандыг чүвени бижиирге, мен ынчан бичии арай тенек турган болгаштың. Кем ты станешь дээрге, артист деп каан. Артист апарган. Ындыг болду чежелде. Ам бичиимден тура чогум хөгжүмге сундулуг турган болгаштың, школага ол инструменталдыг оркестр база ойнап турган, гитаралап турган. Үениң аайы-биле чүү деп шиини салыксап тур силер, күзелиңер? Максим Горькийниң шагда-ла ол салыксап турган шиим бар, ол «На дне» дээр. Ам бо дүвүнде дээр бе, очулдурарга ам чүү дээрил? Мен ону билир мен, каш чыл бурунгаар бир кижи. Черниң дүвүнде дээр бе, ийе. Каш чыл бурунгаар бир таныырым кижи ол шиини черле бо Тыва национал театрының сценазынга дыка салыксап турар аан. Спонсорлаан. Ийе, деткикчилээр ындыг хевирлиг кижи бар ышкаш харын ол ону канчаан салырыл ам, канчаан чугаалажыр? Ам чогум болза, шынап-ла салыксаан улустар эңдерик болчу дийин. Ийе, ындыг белен деп бодап орар. Ийе. Кандыг-даа кончуг режиссёрлар болза, анаа бүдүн кижиге салыры берге болчу. Боду салыр аан. Ындыг-ла ыйнаан, боду кайын салыр. Ам анаа силерге чагыдар-ла ыйнаан але. Чагыдып болур, ийе. Ам театрга чедип келгештиң, мен бо хирезин төлеп бээр, бо шиини кылып көрүңерем дээр болза. Ам чижек-биле алырга, оода бир шиини чижээ харын ол ам «На дне», чүү-дүр че, дүвүнде, черниң дүвүнде дээр-дир бе, тамы дүвүнде дээр че база чүү дээр. Тамы дийин але. Тамы дийин але, харын. Ону салырда ам кайы хире акша-төгерик ол деткикчиге дамчыдар дээр болза. Ол деткикчиге дамчыдар дээр болза, шынап-ла ам оода чартыгын ап аар болза, чарыдардың чартыгын ап аар болза, ажырбас. Азы чок болза, костюмнарның талазы-биле бе, азы чок болза, бо декорация кылырының талазы-биле бе, кайы-бирээзин ап аар болза, ажырбас. Чүге болбастың, чүү-даа шоолуг болбас чанам. Ам силер чаа шиини салырда актёрларны канчаан шилип аар силер? Боттарыңар шилип аар силер бе? Мындыг чүүлдү улустар бижип турар аан, бо социал четкилерде. Театр чүге чаа шиини салырда көрүкчүлерден актёрларны кымны салырын айтырбас дээн хевирлиг. Ол дыка чаттынчыг айтырыг-дыр харын ам. Чүге дээрге ындыг чүве. Артист кижи артистерни, режиссёр кижи артистерни дыка билир аан. Ол улустарның канчаар чугаалап шыдаптарын, канчалдыр чедириптерин, канчалдыр ойнаптарын билир сен. Бодуң чуруп алган турар сен. Режиссёр кижи бар. Көрүңер даан, бо Раскольниковту мен ам черле кымны-даа деп бодап турган улустар бар аан. Раскольниковту бо Чылгычы ойнаптар ирги бе, чаа артист ол, азы Хомушку Мерген ирги бе деп улустар айтырар. турган, ындыг анныг деп барган. Ам мен ам хөгжүмнүң шии кылдыр деп барган болзумза, бир-ле дугаарында база. Үнүн. Чок, ол ийи дугаар айтырыг. Ол эдеп туруп, бир-ле дугаарында фактуразын, ойнаарын, эңдер-шиңгээден база көөр ужурлуг сен. Мергежили кайы хире белен эвес деп чүвени көөр сен, номчуп алган бе, кайы хире номчуваан бе деп турар черин, начитан, не начитан чүвелер бар да. Ооң соонда ол ийи дугаар кол ырлаар, ырлавас, танцылаар, танцылавас деп чер. Оон тыптып кээр. Ынчангаштың мээң шилип алган бо Уран-оол Стал-оол болза, Раскольниктиң ол овур-хевирин көргүзүп турар артизи. Шупту талазы-биле тааржы берген болуп турар. Ийе. Шупту талазы-биле тааржы берген. Ынчангаштың арай сестип турган мен. Эм эртир база ойнап кааптар кижи. Шуут ындыг кижи чайлы бээр кылдыр. Боду база бичии ол чөй энди бичии чайлап каап турар бол. Бодунуң аайы-биле бе? Ол рольдуң аайы-биле. Рольдуң аайы. Ийе, шуут. Ындыг. Та мен ам чүү деп-даа бактап-даа турган улустар бар мен. Бодуң шаа-ла бактаар улустар. Ам ол, ийе, шүүмчүлээшкин темазы-дыр але. Шүүмчүлээшкинге бодуңарның адрезиңерге кайы хире хүлээп аар силер шүүмчүлелди? Чок, шүүмчүлээр база эки чүүл шей кижини. Кажан эки болзун дээш шүүмчүлээр болза, эки чүүл шей. А мана карартыр дээш шүүмчүлеп турар улустар бар чыдыр да. Шуут карартыр, шуут бо-даа чок, чүгле чаңгыс борбак кижи чок, шупту театрда режиссерлар чок. Ам бо өске черден бир режиссер келип, ол режиссерни алгап-мактап чоруптар. Шуут. Ындыг, ындыг. Бо патриотчу чүүлү-даа чок кижи болуп турар. А мен чогум шынында болза таптыг шүүмчүлээшкинге мен дыка шын шүүмчүлээшкинге дээ. Ийе, а мана шуут ол шүүмчүлээшкинниң бетинде кырындан база бир чүүлдүг аан, бодалдыг аан. Шүүмчүлээр база ийи дугаар шүүмчүлээш, шупту оонда ол-даа кижи багай салган, бо-даа кижи багай салган, бо-даа кижи багай салган, бо-даа кижи багай салган, шупту чаанда режиссерлар шуут чок. Шупту эжелип келген. Мен аңаа чедир бүзүревес мен. Шупту чүвеге таарыштынмас-тыр. Ийе, ам келгештиң чогаадылга чок болза, режиссер кижиге мындыг чүве-дир, мындыг чүве-дир деп, ам албан-на социал четкилерге барган. Ийе, ындыг, ындыг. Аңаа четпестиң, сен чедип болза, сен четпестиң. Альберт, божуң мынчап турза кандыг-дыр ана? Божуң мындыг чүве дишкен дээн болза, мен, конечно, ол шынап мен эскербээн-дир мен, чечек дээр мен, ийе. Ам чамдык улустар дуу ынаар бир кыдыынга олуруп алгаштың, ынчаан шүүмчүлелди ынчаан үндүрер кээп болду. Кым-даа ол, кым-даа шүүмчүлеп шыдаар. Ындыг шүүмчүге ынак улустар эңдерик. Ындыг, ындыг. Ам үевистиң бичии кызаазы-биле театр темазына бичии үне бергеш, театрга, сценага хамаарышпас темалар. Өөңер ишти, билир силер, сөөлгү чылдарда мындыг ырылар кады чогаадыр. Өөңер ишти Лара Хомушку шүлүүн, сөзүн чогаадыр силер, аялгазын чогаадыр болгай силер. Чаңгыс эвес ырыларлыг силер, эдетка чараш мындыг ырыларыңар бар. Ам хөгжүм, ыры-хөгжүм чогаадырда силер шүлүкке, ырының белен шүлүкке аялгазын чогаадырга эки эптиг-дир бе азы аялгазын чогаадып алгаш, ол аялгага сөзүн тургузуптарга эки бе? Ам бо ыры бижиир улустарның эң хинчектенип чоруур ол чүүлү болза шүлүк билип чоруур. Кайнаар-даа шүлүк бо ырыга тааржыр. Белен шүлүкке чогаадырга эки шей-ле. Чок. Ырыга тааржыр шүлүктер чок. Шүлүктер эңдерик аан. Ийе. Шуут муң-муң аан. Оларның аразында бир черни тывап болур сен. Ам ырыга таарышкан. Аялгазын чогаадып алгаштың, улуска чагыдып алза сөзүн. Оон ам харын мен ындыг-дыр мен. Аялгазын чогаадып кааштың, че. Азы болза Орлан дайынчы Дамба-Хууракче доолгаар мен. Бо 7, 7, 1, 1 деп каан, үш кадар 1 чедир ындыг андыг слогтарга бижи эккээр. Оон ам бо өөм иштин Лара Юрьевнаны база хинчектээр кижи мен. Бо мында бижиже. Чогаат, бо мындыг скеледи бо-дур, рыбазы дээр. Бо-дур, чогаат дээш. Ам шынап ол ынчаар чогаадып каан шүлүктерни анаа шүлүк кылдыр номчуурунга шүлүк эвес болбодуң да. Ийе. Ындыг, ындыг. Ам силер хомудай бербес болур силер. Анаа чугаалааныыңарда бичии Келдирлей аарак чугааланып турар силер аан. Ам ырлай бээриңерге чүге олча чок боор ынчаш? Ырлаарга шүлүктери көңгүс чок боор ол чүүлдер болза. Ийе. Чогум мен ооң мурнунда болза шуут чугааны алыс турган. Келдирлей. Ам ону бодуңар өөредип алдыңар бе? Бодум өөренип алдым, ийе. Ам чүге дээрге бистерге мындыг мергежил бар. Сценага чугааланыр өөредири. Чи ол келдирлей аарак чугаалаар. Чогум келир эвес турган мен. Үш хадымда келдирлей берген мен. Чүге дээрге корткан. Ийе, кожам даайым турган, даайым келди, даайымны өттүнүп тургаштың келдирлей берген. Ийе, чок, кортпаан мен чогум. Силерниң бир эң ынак сонуургалыңар дээр эле, сонуургалыңар балыктаар ийик силер чоп эле. Ийе, балыктаар, аңнаар, балыктаар ам. Эң ынагы балыктаар ийик силер чоп ам, билир мен. Каяа, Тываның кайы булуңунга балыктаарыңарга эң эки-дир? Хөл, хем или кайы, азы кайы район? Чогум Тываның база кандыг-даа булуңга балыктаарга солун. Ол кайда хем бар болдур, ынаа чедер албан балыктыг болур. Ам Өвүрде балык чок деп бодаар-даа чок, ында балыктыг база. Ам балыкты тударда ындыг тускай үелиг боор бе, хүннүң эртенги үеде азы дүштеки үеде дээн хевирлиг? Ам ала-буга дээн дижик, кайы үеде тударга эң эки? Ала-буга болза кайы-даа үеде-даа чиир балык. Эртен-кежээ, хүндүс-даа ажырбас де. Хоптап балыктыг, ийе. Ам делегейниң кайы булуңунче барып балыктаксаар-дыр силер? Ындыг күзелиңер? Делегейниң бе? Коңгуртугнуң каргыже барып балыктаксаар-дыр мен. Тывада ынаар барбаан силер де? А? Барбаан. Барган. Балыктап. Ынчангаш катап ынаар балыктаксаар-дыр мен. Тывадан делегейге де. Ам өске ам чүүлдер болза, солун эвес, дуу далайдан балыктаар. Силерге кыжын азы чайын балыктаарга эки-дир бе? Эптиг-дир бе? Чайын, күзүн, чазын. Ындыг-дыр ам, үевис база чоокшулап келди, Альберт. Дыка чедимчелиг болгаштың, силерни тыва дылды, кончуг эки тыва дылга тайылбырлап бээр, мындыг айтырыгларга харыылап бээр-дир силер. Четтирдивис бистиң студияга келгештиң, бистиң-биле ужуражып келгениңер дээш. Ам-даа силерге уран чогаадыкчы чедиишкиннерни күзедим. Бистиң 108 студия, 108-тиң мурнундан силерге чүгле чедиишкиннерни күзеп тур бис. Ам-даа тыва сценага эки, чараш-чараш шиилерни, хөгжүмнүг шиилерни салырыңарны күзеп тур бис, манап тур бис. Чаа, кылыр мен, чаа. Байырлыг, хүндү-чаагай.